Witajcie! Witam Was dzisiaj razem z Żabką. Jak widać, zima daje się nam mocno we znaki. Piękne zimowe krajobrazy. Moi drodzy, no i właśnie, zima. Przecież nasze zegarki G-Shocki potrzebują słońca. No a wiadomo, w naszym klimacie naszego kraju to słońce jest głównie latem. Jesienią słabo, wiosną słabo, zimą prawie wcale. Więc jak te zegarki sobie dają radę? No dają sobie radę, owszem, jeżeli je naładujemy przez lato. Ale co jeżeli nie mamy czasu ich ładować, albo zapomnimy ich ładować? No bo przecież nie nosimy wszystkich z kolekcji, przecież nie nosimy 20 zegarków, 10, a już na pewno nie jednocześnie, więc one się nie naładują tak na 100% tym słońcem. A co ciekawe, nie posiadają gniazda do ładowarki USB, żeby je podładować, tak jak smartwatche. A więc, jeśli ich nie możemy naładować w taki sposób przez ładowarkę, a tylko i wyłącznie możemy je naładować słońcem, a słońca mamy mało, więc co teraz począć? No i właśnie, od tego jest ten dzisiejszy film. Zmontujemy sobie wspólnie ładowarkę do zegarków. A więc tak, moi kochani, do zbudowania naszej ładowarki do zegarków będzie potrzeba, no akurat ja mam taką deseczkę meblową, może to być inne drewno, no ale to jest fajna deska, będzie z niej co wyciąć i jak wyciąć pod wymiary. Będzie nam potrzebne oczywiście wkrętarko, wiertarka, trochę wkrętów, wiadomo, jakiś wkrętak, miarka do pomierzenia, linijka do odrysowania, no to jest, co za tym idzie, również mazak, jak również najważniejsza rzecz, czyli nasz naświetlacz, który będzie nam ładował nasze zegarki. Naświetlacz to po prostu standardowy, zwykły, najzwyklejszy naświetlacz, obojętnie jakiej firmy, obojętnie co, o mocy 30 W, 3040 lumenów, moim zdaniem to jest wystarczające. Moi drodzy, nie będziemy przesadzać. Mamy przecież mózg, mamy rozum i wiemy, że nie możemy za mocno naświetlać, co za tym idzie, też temperatura będzie się powiększać, prawda? Im większa moc. Natomiast ta 30 tak w zupełności wystarczy, naświetli to super. I jeszcze jest taka sprawa, że podczas naświetlania tych zegarków też musimy mieć mózg i rozum, żeby nie naświetlać tych zegarków, nie wiem, 6 godzin, 7 godzin pod rząd. Po prostu naświetlamy 15 minut, 20, przerywamy i znowu naświetlamy 15, 20, przerywamy. Ewentualnie do godziny możemy naświetlać z przerwami. Ale mówię Wam, moi drodzy, efekt będzie naprawdę super. Takiego naświetlania, który zimą jest naprawdę niezbędny dla naszych zegarków. No oczywiście nowe zegarki, nowe akumulatory lepiej trzymają, ale jak już mamy te zegarki przez 6, 7, 8 lat, czy nawet dużo więcej, taki naświetlacz, czyli ładowarka do naszych zegarków będzie nam niezbędna. Także bierzemy się do roboty. A więc tak, zabieramy się pierwsze co to za wykrój rozmiarów. Tak naprawdę to na razie będziemy je rysować, a kroić będziemy na krajzadze. Natomiast tak, mój naświetlacz, bo jeszcze mojej ładowarki nie mam, jest to jakieś 15,5 na 12,5, czyli zrobimy tak. Wiecie co, może trochę więcej, żeby to można było jakoś zamocować sensownie, to zrobimy troszkę więcej. I tu tak samo. No i dobra, ile tego więcej? To tak na oko jakieś pół centymetra. Dobra. Jakieś pół centymetra. Mamy mazak. To tak, gdzieś tak. Dobra. Ile to jest w całości?
16, tak. Moment. Dobra. Jak to wygląda? Jest trochę więcej. No jest więcej. I teraz będziemy potrzebować dwa takie, bo będą to nasze ściany, na których będzie stał. Czyli w ten sposób. A więc tak, mamy trochę klocków, takich Lego, bardziej drewnianych dla dorosłych. Mówię to żartem. No i składamy z nich nasz domek dla zegarków, czyli naszą ładowarkę. Pierwsze co robimy, to moi drodzy, nawiercamy wiertarką, żeby nam się te nasze deseczki nie rozwaliły. Otwory. Mniej więcej na rogach. Jeden otwór. Drugi otwór. Jakbyśmy od razu wkręcali wkręty, mogłyby nam pęknąć. Trzeci, też robię to bardzo delikatnie, żeby nie powyszczerbiać. No. Nie. Troszeczkę nam się oderwało, ale to nieistotne, ponieważ to i tak będzie z drugiej strony. I tak damy na to jakoś okleinę, żeby to ładnie wyglądało. Dobra. No to może teraz skręcimy. Tylko zmienię końcówkę. Takie małe, krótkie wystarczy. Naprawdę nie ma tutaj co wciskać, nie wiadomo, zobaczcie. O. I tak nam wystarczy. Dobrze, wkręcimy delikatnie. Dobrze, przeszło. Drugi również. Dobrze. To wiecie co, żeby to wkręcić, to ja to najlepiej zrobię na rogu stołu. Bo to jest tak ciężko jedną ręką wszystkiego robić. Bo tak jedną ręką będę trzymał wkrętarkę, prawda? A drugą drzewo. Żeby troszkę załapało, dobra. I drugą stronę, dobra. I teraz dokręcamy. O.
możemy cofnąć, jak to sobie wyrobi drogę. Super. Jest ok. No i drugą stronę. No to nie zwracajcie uwagi, bo to jest taka deska akurat, jak to mówią, jaką miałem pod ręką. Możemy sobie tutaj pomóc z tymi kawałeczkami. I tak samo sobie wkręcamy identycznie, żeby było widać. Bardzo powoli, jak to załatwię. I druga strona, potem wrócimy, cofniemy. Dobra. Cofniemy i wjedziemy. Cofniemy i wjedziemy. Widzicie? Tak to naturalnie się wkręca. Cofniemy. O, i tym razem nam ładnie wjechało. Dobrze, zabierzemy te. Czy jest to równo? Czy to jest równo? Oj, troszeczkę nam, ale to i tak nie ma znaczenia, bo będziemy tu jeszcze wkręcać. Dlatego właśnie, moi kochani, bardzo ważne jest, żeby wywiercić przynajmniej w tym otwory wiertarko. No dobra. Jedziemy w takim razie dalej. Będziemy robić coś takiego. No teraz fajnie złapało. Będzie może jeszcze lekko poprawić. No, tu już jest super. Tu jeszcze musimy jednak troszkę poprawić. Już tak nam troszeczkę zeszło. Musimy troszkę w górę, bo nam schodzi. Nie tak jak trzeba, żeby było równo. No teraz jest ok. No i dobra, powstało nam coś takiego, nie? No dobra, co dalej? Oczywiście możecie to zrobić również z deski. Ja akurat robię to ze sklejki, no bo taką miałem pod ręką, płytę. Dobra. Z drugiej strony to samo. Dobra. Jak widzicie, podwójne ścianki, ale dałem tutaj troszeczkę więcej, żeby było mocniejsze. Słuchajcie, wentylacja i tak będzie. Otwór mamy dość spory, więc rękę wsadzimy, tak? Bez problemu.
A tu mamy grubsze ścianki, żeby można było zamocować lampę. Zamocujemy lampę i praktycznie możemy testować. No jeszcze trzeba założyć wtyczkę oczywiście. To logiczne. I możemy testować. No i wykończenie, jakaś fajna okleinka, ładna. Czy materiał, zobaczymy, co nam się uda wymyśleć. No i będzie ładowarka gotowa. Ale dobra, montuję lampę na stałe. To będzie służyło jako rączka, ten uchwyt. No i będziemy testować. Nasza lampa zamontowana jest na 6 wkrętów. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Teraz naprawdę można nie bać się, że nam spadnie albo oddzieli się od naszej konstrukcji. No dobra, teraz pora zakładać wtyczkę. Potem obłożymy, żeby to ładnie wyglądało. No i zobaczcie sami, jak to wygląda w środku. W taki oto sposób, nic nie jest zakryte. Przewiew będzie. No i konstrukcja jest na stałe, już nie będziemy lampy odkręcać. Także będzie, wysokość jest dość bezpieczna. Działa. Oczywiście spięte na krótko. Widzicie? Błysk jest. Także powinno być ok. No moi drodzy, jest już nasza lampa gotowa. Po otapicerowaniu, no akurat na taki niebieski, ciemny, taki satyn, taki jakby satynowy. Oczywiście również spód. Prezentuje się to już całkiem inaczej niż wcześniej. Zresztą sami zobaczcie, jak to się prezentuje. Moi drodzy, do tej lampy pozwoliłem sobie jeszcze wykonać takie oto poduszeczki. No akurat wróżyczki, ale to akurat taki był materiał. Po prostu. Wszystko samodzielnie wykonane oczywiście. Ale po co te poduszeczki? A właśnie po to, zobaczcie, żeby nasze dwa zegarki, ponieważ nasza ładowarka pomieści maksymalnie 2 zegarki, będą mogły się na tych poduszeczkach znaleźć. A zaraz Wam pokażę, w jaki sposób. Bo mam tutaj już nawet Solara 2X. A dlaczego Solara? No to już chyba podejrzewacie dlaczego. Będziemy sprawdzać ładowanie. Mam również Instincta 1, też Solara, który na poduszeczkę wchodzi. Oddalę to trochę, żeby było trochę widać.
Znajduje się oczywiście w warsztacie, no ale jakoś tam musimy sobie radzić. Niestety zima, zimno, mróz, dlatego z tymi filmami ostatnio trochę będzie gorzej. Ale poradzimy sobie. Będę nagrywał dalej. Nie bójcie się, nie zostawię was. Więc teraz tak. Ja pozwoliłem sobie już to lampą naświetlać ten zegarek 2X poprzez 15 minut. Jaki jest tego efekt? Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Natężenie światła słonecznego. Poczekajcie, złapiemy ostrość. O, widzicie? Luks godziny już mamy. Czyli nie jest tak źle. Nawet widać na wykresie. Widzicie? Cofniemy. O. Czyli nasza lampa działa. Ale żeby wam to teraz udowodnić na żywo, mam Instincta 1, w którym jest, może akurat podświetlenie w nim nie działa, bo akurat jest wyłączony. Zaraz wam pokażę bliżej. Widzicie? Mamy ostatnie 6 godzin 0, tak? I zaraz się to zmieni i zmieni się to dzięki naszej ładowarce. Chcę wam to właśnie pokazać na żywo. O ile testowałem na tym zegarku, to na tym chcę wam to pokazać. Tylko może włączę w ustawieniach podświetlenie. Wiecie co? Bo to tak nie może być. Dobrze, ustawiłem podświetlenie w tym zegareczku. W tym też jest podświetlenie ustawione. Dobra, więc zaczynamy test. Celowo opuściłem kamerę ze statywem, żeby to było lepiej widać. Dobra, wkładamy nasze zegarki w taki oto sposób. Instinct 2 się zaświeca, dlatego że jest ustawiona po prostu na to, że przy ruchu nadgarstka się świeci. Ten akurat 1 nie jest ustawiona. No ale to już tylko mówię wam, dlaczego tak się dzieje. Dobra, ustawiamy. Tu ta naklejka to troszeczkę się odkleja z tego względu, że na materiale ten klej nie za bardzo trzyma, ale ja wymienię klej. A naklejkę dałem po to, żeby była fajna pamiątka grupowa. Takiej oto ładowarki. Dobra, ruszamy. Start. Widzicie, błysnęło i wystartowało. No i teraz poczekamy. Niech te zegarki nam się podładują i zaraz zobaczymy efekty. Wiemy już, że na Instinctie 2X był już pewien efekt, natomiast na Instinctie 1 było 0, tak? No to zaraz się przekonamy, ile nam nabije przez jakiś krótki okres czasu. Nie będziemy tutaj też długo nagrywać tego filmu, bo i tak by to wszystko za długo trwało, ale chcę wam powiedzieć w międzyczasie, jak będą się te zegarki nam ładnie naświetlać. Dlaczego test na Garminy? Dlatego, że Garminy posiadają liczniki luksów. G-Shocki tego nie posiadają, więc naświetlać G-Shocka musielibyśmy z poziomu M do poziomu H, no nie wiem ile czasu. Ale nie o to tu chodzi, a film by tego nie pokazał, natomiast na Garminach nam to pokaże, ponieważ Garminy wyczują nawet najmniejszą zmianę luksów. Rozumiecie? Dlatego postanowiłem użyć Garminy do tego testu naszej ładowarki do zegarków, oczywiście samorobionej. Moi drodzy, to jest temat dość kontrowersyjny, taka oto ładowarka. Jedni powiedzą o życiu, tak, nie, a nawet mowy nie ma, a inni powiedzą fajne, okej. Słuchajcie, ja nikogo nie namawiam. Będę to powtarzał w tym filmie jeszcze wiele razy. Kto chce, może sobie wykonać. Kto nie chce, nie musi. Może to jako ciekawostkę potraktować. To jest moja prywatna ładowarka do moich prywatnych zegarków. Ja ją wykonałem sobie na swój użytek. Ja po prostu chciałem wam pokazać, że można coś takiego skonstruować i można z czegoś takiego korzystać w zimnie, szczególnie jeśli nasze zegarki naprawdę tego potrzebują. A jeśli nasze zegarki naprawdę tego potrzebują, czyli są skrajnie rozładowane, poniżej M,
no to możemy jak najbardziej się czymś ratować. A w tym przypadku akurat taką ładowarką. I teraz słuchajcie, o co chodzi. O ile ta ładowarka, wezmę w górę, ta ładowarka tu nie daje żadnego ciepła, nie? Nic. To jest sprawdzone już przeze mnie. Zegarki są w 100% bezpieczne, żeby nikt tutaj z Was nie krzyczał, że pospale, wskazówki, wszystko. Nie. Ta lampa jest zbyt słaba, to jest 30 W. To nie jest jakaś super mocna lampa. Owszem, moi drodzy, jeśli ktoś z grup zegarkowych, czy po prostu w przyszłości kupił jakąś lampę za 500 czy za 600 zł, z jakimiś super luksami, z jakimś, nie wiem, jakiś laser, coś, owszem, możecie uszkodzić zegarki, ale nie zwykłą LEDową 30-watową diodą. To jest tylko naświetlacz. To jest tylko po to, żeby wspomóc. To nie działa tak, że my te zegarki naładujemy w 5 sekund. 5 sekund się spaliły nam zegarki albo akumulatory wybuchły. Nie. Chcę tu rozwiać wszelkie wątpliwości. To po prostu ładuje, pomaga, ale nie super szybko, no i przede wszystkim bezpiecznie. I też tak jak powiedziałem, mamy rozum, nie ładujemy tego bez opieki, nie wiem, kilka godzin. Ja już to wcześniej wspominałem, a jak nie wspominałem, to jeszcze będę wspominał, że mamy rozum i ładujemy to w sposób normalny, po 15 minut, z przerwami, nawet po godzinie, ewentualnie. Ale pamiętajcie, nie robimy tego po prostu bez rozumu. Ja już to powtarzam. Do znudzenia Wam powtarzam, żebyście zrozumieli po prostu, o co z tą ładowarką chodzi. Żeby nie było hejtu, żeby nie było krzyków, nie wiadomo jakich. Bo tak naprawdę to jest tylko deska i naświetlacz. No i fajne wykonanie i wykończenie. Oczywiście własnoręczne. Przede wszystkim fajny pomysł, który może być wielu osobom bardzo przydatny. Chcę, żebyście to zrozumieli. I teraz ważna rzecz. O ile tu się nic nie nagrzewa, jest bezpiecznie, zegarki są też chłodne, bo tu jest też i przewiew na przelód, wiecie, tu mamy tu dziurkę, tak? Widzicie? O tyle ta strona naświetlacza, te żeberka są piekielnie gorące, one się robią strasznie ciepłe, ale to nie przeszkadza. Dlaczego nie przeszkadza? Ano dlatego nie przeszkadza, że to znajduje się tak jakby na zewnątrz naszej konstrukcji i wiatr będzie, no, na dworzu tego nie robimy, ale nawet w pomieszczeniu znajdują się jakieś prądy powietrza, które będą nam ten radiator wychładzać z lampy, że tak powiem. No. Może wiecie, ja czasami mówię za bardzo dobitnie, może ja czasami mówię dla niektórych zbyt dobitnie i może niektórzy uważają, że to, co mówię, jest zbyt mało istotne, ale ja mówię to celowo. Dlaczego? Bo są różni ludzie. Ludzie różnie pojmują pewne pojęcia. No i mogą niektóre rzeczy źle odebrać. Dlatego ja już to tłumaczę tak dobitnie, żeby każdy to zrozumiał. No i to tyle, już się nagadałem, bo naprawdę nie będziemy już robić mydła mydlanego z tego tematu. Dobra, sprawdzamy zegarki. Gotowi? To sprawdzamy. To najpierw włączymy naszą. Minęło dokładnie około 5 minut. I co? Najpierw może sprawdzimy naszego 2X, co? Było 14,2, tak? Oj, poczekajcie, bo ten stojak, muszę jeszcze go ustawić, bo nam się ten stojak troszeczkę przewraca. Tu mamy takie podłoże, nie za... Poczekajcie chwilkę, dobra? Teraz powinno być ok. Zobaczcie, mieliśmy 14,2. Jak nie wierzycie, cofnijcie film. A mamy 17,3. Widzicie? Czy to nie jest dowód, że ta lampa naprawdę ładuje? Ale dobra, poczekajcie. Przecież mamy naszego Garmina 1, tak? No i zobaczmy. Tylko że akurat w tym modelu nie zobaczymy ilości natężenia,
Dlatego, że to jest model stary i on nie ma. Ale spójrzcie. Bo chyba tu nie możemy tutaj w to zajrzeć głębiej. Chyba nie. No to jestem trochę zawiedziony tym zegarkiem, tym Garminem 1, że tak wam powiem. No ale zauważcie, mamy tutaj, widzicie, takie krechy. Tylko że ten zegarek długo leżał, nie? I zwróćcie uwagę, że tutaj te kreski też się pojawiają. Widzicie? Żeby nie być gołosłownym. Widzicie? Pojawiają się, czyli ten zegarek rzeczywiście się ładuje. Tylko no niestety na Garminie 1 nie pokażę wam natężenie światła słonecznego szczegółowo. No nie mogę, po prostu nie mogę, bo to jest tak skonstruowane, że ale zobaczcie, że naprawdę ten zegarek ładuje. Widzicie to? Jeżeli nie wierzycie, to włożę je jeszcze raz, nagram. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy po kolejnych 5 minutach. Sprawdzimy. Naprawdę nie chcę was męczyć tym, więc sprawdźmy to. Najpierw na przykładzie, tylko muszę tak w dół wziąć. Zobaczcie. Te kreseczki pojawiają się nam, czyli trochę rośnie. Weźcie też pod uwagę, że Garmin Instinct 1 ma o wiele mniejszy, mniej wydajny solar niż 2 z X-em. No to też trzeba wziąć pod uwagę. Teraz tak. Było 17. Oj, poczekajcie, bo przejechałem. Widzicie? 18,9. Było chyba 17,3. Z tego co pamiętam. 18,9. Widzicie? I to jest dowodem na to, że nasza ładowarka naprawdę działa. Już nie chcę was do tego przekonywać, bo kto jest przekonany, to będzie, a kto nie będzie, to nie będzie, ale nie o to chodzi. Po prostu to działa. I teraz tak, o ile takie wartości w zegarkach typu Garmin są niewielkie, o tyle w naszych zegarkach G-Shock to będzie wystarczające, żeby ruszyć nasze akumulatory, ponieważ nasze zegarki Casio nie są aż tak prądożerne jak Garminy. Czyli nasza ładowarka działa. I tyle w temacie. Jeszcze chcę powiedzieć, że ta ładowarka jest naprawdę bezpieczna. Nie grzeje zegarków, ponieważ lampa znajduje się wysoko nad zegarkami. Kolejna sprawa. Grzeje się tylko radiator na zewnątrz lampy, ten na górze. A że to musi potrwać, wiadomo, to musi potrwać, ale też, tak jak powiedziałem, z rozumem i z przerwami. Nie tak, że włączycie, zapomnicie i nie wiadomo, co się z tym stanie. Podejrzewam, że nic by się nie stało, ponieważ ta lampa nie jest jakiejś nie wiadomo jakiej mocnej mocy, żeby tam nie wiadomo, co się wydarzyło. Ale jak to mówią, przezorny zawsze ubezpieczony. Jak to mówią, należy na swoim pulsie rękę trzymać zawsze, jak to mówią. Także tyle, co chciałem wam na temat tej oto ładowarki powiedzieć z warsztatu. Ale, i tu jest właśnie pewne ale. W przypadku, kiedy nasze zegarki są skrajnie wyczerpane lub wyczerpane dość mocno, czy należy ładować zegarki, które są już podładowane tak naprawdę na H? Mi się wydaje, że nie. I to jest również głupotą. Natomiast jeśli nasze zegarki
posiadają bardzo niski stan baterii. Oczywiście należy je doładować. Również jeżeli mają M, czyli medium, czyli tak pomiędzy naładowaniem a rozładowaniem, również można je doładować. Tylko tak jak powiedziałem wcześniej, z rozumem, mamy mózg i ładujemy je w taki oto sposób, żeby nasze zegarki nie zostały, jak to mówią, przeładowane czy nadmiernie ładowane. Trochę ładowania nie zaszkodzi, za dużo ładowania, nawet jeśli nie będzie gorącej temperatury, nie zaleca się przeładowywać akumulatory w żadnym zegarku. Więc tak jak powiedziałem, moi drodzy, wszystko z rozumem, z głową i będzie ok. A jak widać, mamy dzień jeszcze gorszy niż poprzedni, w którym zaczynałem robić ładowarkę. Jest mgła, jest zimno, naprawdę strasznie zimno i ohydnie, no i ładowarka jak najbardziej się przyda. Czekam tylko, aż się wyczerpią akumulatory w moich zegarkach, aż będą tego naprawdę potrzebować i będę działał. Ale tak jak Wam pokazałem na przykładzie Instincta 2X Solara, który ma wbudowany licznik luksów, mogliśmy przecież stwierdzić, sami to zobaczyliście, że taka ładowarka naprawdę ma sens i że naprawdę ona działa. Ale tak jak powiedziałem, nikogo do tego nie namawiam, bo są ku temu zwolennicy, są również przeciwnicy. Nikogo nie namawiam. Wolna amerykanka. Kto chce, może, kto nie chce, nie musi. Ale ja wiem, że ja chcę, bo mi to na zegarki pomaga. Bo ja mam też i rozum i nie przeładuję swoich zegarków. Ale już nie będę tego do znudzenia Wam powtarzał. Chciałem tylko wyjaśnić, jak to wygląda i jak to powinno być w przypadku użytkowania takich właśnie ładowarek z naświetlaczy LEDowych. Także trzymajcie się ciepło w tą zimę i do następnego odcinka, który już niebawem wpadnie na kanał. Staram się Wam nagrywać jak najwięcej tylko mogę, jak najwięcej mam tylko na to czasu. No teraz muszę się przyznać, że troszkę przychorowałem, więc musiałem sobie odpuścić 1 czy 2 dni na przygotowanie dla Was tego materiału, dlatego ten materiał jest trochę z opóźnieniem, ale to już nie moja wina, a wina, wiecie jak to mówię, siły wyższej. No zdrowie ma się jedno i trzeba o nie dbać. Tak więc jeszcze raz Was pozdrawiam. No i też pozdrawiam Lucjana z grupy, dzięki któremu właśnie wpadł ten pomysł z ładowarką, bo on taką ładowarkę zakupił od kogoś, która też oczywiście to była taka tak zwana samoróbka, ktoś ją zmontował i Lucjan mnie przekonał, że ta ładowarka jest w 100% bezpieczna. No i oczywiście postanowiłem, wypróbuję to na swojej skórze. Wypróbowałem, działa, ładować, ładuje. Jestem zadowolony, bardzo przydatna rzecz i ona będzie zawsze w moich szpargałach się znajdować, żeby moje zegarki w razie potrzeby reanimować, jak to mówią. I tym wierszem już kończę dzisiejszy odcinek. Jeszcze raz hej, trzymajcie się.